Halo? Nie, to ja, Niklaus. To naprawdę ja, tylko 10 lat młodszy, czyli teraz wyglądam naprawdę na swoje 14, na swoje 14 lat. Moi drodzy, słuchajcie, taki króciutki vlog chciałem pogadać na temat spóźniania się, punktualności i generalnie zaspania, bo ja właśnie dzisiaj zaspałem. Planowałem sobie dzisiaj, że troszkę obniżę może. O. Planowałem sobie dzisiaj wstać o godzinie 10, a wstałem o godzinie w pół do pierwszej. No i generalnie wszystkie moje plany, to co chciałem zrobić, musiałem sobie jakoś przeorganizować. No ale to jeszcze nie jest jakaś tragedia, no bo mam jakby to powiedzieć, ten luksus, że nie muszę wstawać o godzinie konkretnej jakiejś, tylko sam sobie ustalam, o której wstaję. To mnie ratuje, ale powiem wam, że nienawidzę takich sytuacji. Jak chodziłem jeszcze do szkoły, czy to do podstawowej, czy to do szkoły gimnazjalnej, czy potem do liceum, czy potem jak studiowałem, to nie zdarzyło mi się praktycznie chyba nigdy. Może przez całą edukację zdarzyło mi się raz, ale nie więcej zaspać, bo miałem zawsze budzik ustawiony, przepraszam, albo ktoś mnie budził, także byłem punktualny. Nie zdarzyło mi się zaspywać. Ale miałem takich kolegów, moi drodzy, którzy na przykład potrafili zaspać 3 godziny, którzy potrafili zaspać 4 godziny. Myślę, że też takie, też takie osoby gdzieś w waszym otoczeniu były i to mnie zawsze dziwiło, nie? No na przykład masz 15 minut do szkoły, a i tak zaspałeś na lekcję tam godzinę, nie? Czy 2 godziny się spóźniłeś, no i potem to wytłumaczenie, nie? Zaspałem. No to mnie jakoś nigdy nie kupowało. Mi się zawsze udawało wstawać punktualnie i się nie spóźniać. No i tutaj właśnie a propos tego spóźniania. Moi drodzy, nienawidzę się spóźniać. Nienawidzę, jak ktoś inny się spóźnia. Ja jestem tym typem człowieka, u którego jest generalnie ta zasada Ordnung muss sein. I no i spóźniać się nie cierpię. Wolę na przykład, jak mam gdzieś być, powiedzmy o godzinie 12, to wolę tam być o godzinie 11:50 i te 10 minut posiedzieć. Generalnie zawsze wolę być wcześniej niż się spóźnić. Czy to chodzi o jakieś ważniejsze spotkania, gdzie muszę być punktualny, czy na przykład o takie, gdzie jakbym się spóźnił, to by się nic nie stanęło, to ja i tak wolę zawsze być punktualny i nie cierpię, moi drodzy, jeżeli nie cierpię tego typu ludzi, którzy na przykład mówią tak, nie wiem, no będziemy o 12, nie? Jest 12, nie ma ich, 15 po nie ma ich, no przychodzą w pół do pierwszej, no przepraszam, spóźniliśmy się, nie? Albo jeszcze gorsi są ci ludzie, którzy mówią na przykład, no ja już jadę, ja już jestem w aucie, ja już za 15 minut będę. A tak naprawdę to oni dopiero leżą w łóżku i muszą wstać, umyć się, coś zjeść i dopiero jadą, nie? Nienawidzę czegoś takiego, moi drodzy, a niestety, a niestety a niestety znam i mam w rodzinie takich ludzi, którzy na przykład, jeżeli mówią, że będą o godzinie 12, to będą za 21 najwcześniej, nie? Tego nie cierpię takiej ruskiej punktualności, to jest coś strasznego. To powiedz od razu, będę w pół do pierwszej, będę o pierwszej, a nie będę o 12 i się spóźniam pół godziny. Bo ja już wtedy normalnie aż tak chodzę, cały tak chodzę. No. Nie mogę się denerwować od rana, bo dopiero leki zażyłem. Także no, moi drodzy. To by było tyle ode mnie w tym temacie. Czekam na wasze opinie. Jak to jest u was z zaspaniem? Może macie jakieś ciekawe historie a propos zaspania? A propos zaspania, zaśpienia, spóźnienia się, to podzielcie się tymi historiami ze mną. Ja zawsze chętnie poczytam. No, jeżeli wam się vlog podobał, to zostawcie tą łapkę w górę. Ja wiem, że to jest takie żebractwo, te łapki w górę, mnie też to irytuje, ale moi drodzy, dlaczego o tym mówię? Może niektórzy z was nie wiedzą. No to nie jest tak, że ja za te łapki dostanę coś więcej pieniędzy, albo urośnie mi e-penis, chociaż no tak, e-penis trochę rośnie faktycznie, jak film ma więcej łapek, ale wiecie o co chodzi. Im więcej film ma łapek do góry, tym on jest lepiej pozycjonowany na YouTubie i tym jest większa szansa, że więcej ludzi go obejrzy, no a wiadomo, że no, mi zależy na tym, żeby jak najwięcej ludzi te filmy oglądało. Także moi drodzy, jeżeli nie macie z tym problemu, to nic was to nie kosztuje, to zachęcam i polecam tą łapkę u góry zostawić. Jestem bardzo wdzięczny za każdą
bo no, rozwijamy się, moi drodzy, przemy do przodu, plany są potężne na rozwój kanału i w ogóle, także zapraszam was, moi drodzy, do opisu, do fanpage'a na Facebooku, kto jeszcze nie polubił, na Hitboxa, bo tam ostro gramy codziennie, po kilka godzin, czasem kilkanaście. No i to tyle, dzięki za uwagę i pa pa, nie spóźniajcie się.